Puilana joto nai tongnai takokdai bukuk sungno Oljo Entertainment YouTube channel lamsogo. Thumbnail te title nugi norok tini ni video wo norok kaham ke budiman khna hne ang kha khlaio. Norok tabuk ni din jogo norok kaham ke no saimana. Khoroksa jok khlai tongnai ni bihik Agartala wo bara tongo. Obi nogoro bara tongmani. Phiaba botamu samung khlai. Phiaba bini bwsai hingkang ke primary school o headmaster tei bini bihik hingkang ke mungsa khlaia tei Agartala o bara tongo. Bara tongoi bwsai no mai muisung chario. Sal phaike mai muisung chario tei bwsa bwtui no porio. Bini abono sal phaike bini samung. Tei abo haike tongmang no tamung khabo khoroksa bini bayap. Bini bayap bo Agartala o no bara tongo. Bara tongoi o bukhuk jwk tamung kha. O bukhuk jwk bara tongoi bini achol bo amo haino tangui hingkang ke bura rok no bini bara o towoi sikla tongo thulaio chalaio abo hai wngoi tongnai borok. Phiaba khoroksa kini bukhuk jwk headmaster khainani bihik bo bwrui bai gwdaloi bobo amo haike no bini bara o hubni chwla tukha tuoi aro no bo disturb khlaijak kha thowoi chawoi loi wngoi thangkha tei afuru hingkang ke chini o bukhuk jwk bo haino wngoi thangkha. Hingkang ke amoni ulo o headmaster khainani bwrui chini o bukhuk jwk bini direct bara nogo amo haike no loi wngoi amo khlaika bura tabuk bura bongni iyar wngkano 50 bochor ni bura rok phaio amo bufuru phai tabuk robbar o phaio robbar o jefuru office kwrui afuru hingkang ke phaio tei amoni robbar siniya jefuru bwsai office o thango afuru hingkang ke o bini bara nogo haioi o headmaster khainai bwrui bukhuk jwk bai sikla tonglaio thulaio chalaio abo haike no tongmang no salsa bwsai bai manjakha bwsai bai manjagui tamo khlaijak kha bujakha tokjakha thik khai swprakjakha tangui hingkang ke nwng rang puisa ni bagui bial kwrui obab kwrui nono je nangmani ri tongo ri chum nwng tangui obo hai wngnani nang abo hai hingjagui bujakha tei amoni ulo hingkang ke tamo wngkha khoroksa jeswk pano rang puisa gwnang wngthun tei nini nok kaham wngthun jaga jumi gwnang wngthun amo baija character hamya hingke hamya no wngo kaham khe kaham no wngo jeswk kwrui phano bo tongna chana kwrwng bo abo hai tomung sitra lakinai kirinai borok bo abo hai tomung sitra digi o thangragya borok rok hingkhai uansukmani tongo. Chini je borok munisu rok borok kaham khai tongnani kuno kwrui gwnang nangya hamya borok rok bo tabuk kwrui borok rok bo kaham khai tongmano tei gwnang borok rok bo tongna tongya hingke hamya wngoi mano obo se hingkang ke takoktai bukhuk song tini ni video omono tangoi hingkang ke obo hai chwng borok munisu wngoi swngjarak ate kaisa hingkang ke chwng kaham khai thangnani nango tei kolok kotor khai thangnani nango. Phiaba tini bini husband borok kaham pano wife borok hamyani bagui tini obo haike viral wngnani nangkha tei o nangnani nangkha tei nog khakchangma manya bolai toklai wngoi balainani nangkha. Takoktai bukhuk song norok buji kanani kha khlaio tini ni o video wngkha chini omor chakra rokni haisingtui kaham swrwngjaknai tei chwng kaham ni lama o thangnani bagui tini ni o video swnamjago. Phiaba omo kubui no gotui thangkha Obinogor goli hingke sagiya Obinogor o hingkang ke ang mokol bai thanglai bo nugui khaisa tei saimani khaisa. Hingke tini ni video asuk chini norok paithak jora video nai tongmani bagui norokno belai belai ke hambai.